России Дагестан. ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, ахӀерти дарганти! Эфирлизиб Дагъистанна радио. Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая МяхӀячкъалализир FM-ла 106,6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102,9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар Наида Гъуруева, звукорежиссёр Роза Муртузалиева. ИшбархӀи июльла 3-ибил, арбягӀ бархӀи саби. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Гьаланачи республикализирадти багьахъниби гьаладирхьулра. Дагъиста Бекӏ Сергей Меликовли чула санигӀятласи бархӀиличил ГИБДД-ла хӀянчизарти мубаракбариб. ХӀурматла хӀянчизарти, ветеранти, мубаракдирулрая санигӀятласи бархӀиличил. ХӀушала хъуцӀрумачиб халаси жавабкардеш саби республикала гьундурачиб урехиагардеш ва низам-кьяйда калахъес багьандан. ХӀушала бузерилизир акьути бурхӀни агара. Законти дуунтачи къаршилицун ахӀенну, хӀуша гьундурачиб мяхӀкамдеш бихӀесра бажардидиркулра. ГӀергъити дусмазиб Дагъиста гьундурала даража ахъбикӀули саби. Кавказ гьундурала кьяли ункъбирули саби. Иличил бархбасахъи, регионнизир сагати имканти алкӀули сари. Ва иличил дарх ГИБДД-ла хӀянчизартас гьундурачирти хӀянчира чеимцӀадирули сари. Гьундурачир низам-кьяйда дихӀнилис къарауйчирти хӀушала бузерилизир сархибдешуни диубли дигулра, чӀумаси арадеш, гӀяхӀдеш ва хъалибаргуназиб баракат дулгулра, викӀи дугьабизлизив Дагъиста Бекӏ Сергей Меликов. «Россия — дила тарих» парклизиб пачалихъла шабагъатуни дедлугнила шайчибси балбуц бетерхур. Дагъистан Республикала Бекӏ Сергей Меликовли ишдусла июньна 23-личир МяхӀячкъалализир ва Дербентлизир кадикибти кахти анцӀбукьуназиб алхунтас, Дагъиста гӀядлу-зегъа далтахъути органтала хӀянчизартас ва гъамтас, киласала къуллукъчибас пачалихъла шабагъатуни, орденти ва медальти дедиб. Регионна Бекӏ Сергей Меликовли МяхӀячкъалала транспортличиб багьа ахъбиъниличил бархбасахъи, жамигӀятла транспортличиб адамти ита-иша бикнила даражара ахъбуцахъес хъарбариб. Кьабулагардеш балахъули гӀярзбикӀути адамтала дугьабизуни регионнис бекӀдеш дирнила ва бузери къелгӀеббикнила шайчибси центрлизи дашули сари. Иларад илди масъулти ирзути организациябачи дурхьути сари ва гӀягӀниси тяхӀярли илди масъулти арзахъес хъарбируси саби. ХӀурматла мяхӀячкъалаланти! Северный Кавказла Россетибани балахъули саби. Эгер хӀушачи хутӀла шалала счётчик ахтардибарес контролёр вакӀалли, чараагарли илала служебное удостоверение тӀалаббарая. Контролёрли хӀуша диргӀядиркниличи ташмишдеш акӀалли, иш гӀергъиси телефонна номер хӀясибли зянкъдяхъая: 7 924 220 85 69. Гьанна Россети «Северный Кавказ» Дагэнергола филиалла директор Арсен ХӀяжиевла дугьабизличи лехӀдизирая. Уважаемые махачкалинцы, потребители электроэнергии, если к вам для проверки работы прибора учёта электроэнергии или снятия показаний пришёл контролёр махачкалинских городских электросетей филиала Дагэнерго, обязательно требуйте предъявить его служебное удостоверение. В нём указаны личные данные и должность. Если вы подозреваете контролёра в мошенничестве, если он предлагает вам произвести незаконные действия, например, списать долги, изменить показания прибора учёта, сообщите об этом по телефону доверия Россети «Северный Кавказ». Номер телефона 8 928 220 75 69 или в правоохранительные органы. Шагьарланти зугӀлумачил гьаман администрациялизи дугьабилзули бирар. Илкьяйдали, июнь базличир Дагъиста регионнис бекӀдешдирнила ва бузерил къелгӀеббикнила шайчибси центрлизира жамигӀятличирад 7200 дугьабиз дакӀиб. Иличила багьахъур Дагъиста правительствола ва республикала бекӀла администрациялизиб. Илди дугьабизуни чучи хъарти масъулти хӀясибли организациябази дурхьути сари, нукьсандешуни бекӀдарахъес багьандан. Ил тяхӀярли 3190 дугьабиз хӀукуматла органтачи дархьиб. 3255 дугьабиз муниципалитетунази. 2052 дугьабиз жура-журала организациябази дархьиб. ИмцӀатигъунти суалти шин агниличил ва жярга-зекъ архӀедихниличил дархдасунти сарри. Иличил бархбасахъи, шагьарла администрацияли багьахъур, умудеш барес багьандан, 56 хасти техникаличил гӀуррара 16 чеимцӀадарили сари или. МяхӀячкъалализир ва Дербентлизир июньна 23-личир кадикибти кахти анцӀбукьуначил бархбасахъи, Дагъиста муфтиятли хьунул адамтала дяхӀличи биршуси никаб заманалис къадагъабирниличила балахъули саби. Иличила бурули сай Дагъиста муфтийла заместитель ГӀябдулла Салимовли. ЛехӀдизирая иличи. Думаю, вчера в СМИ было не совсем верное интерпретирование заключения отдела фетв. В связи с этим муфтият Республики Дагестан уполномочил меня сделать заявление. Муфтий, ссылаясь на обращение Министерства по национальной политике и делам религии, в котором сообщается о существующей угрозе безопасности населению республики, и на основании вынесенного вчера компетентного заключения отдела фетв объявляет о временном запрете на ношение никабов до устранения выявленных угроз и нового богословского заключения. Пусть Всевышний сохранит всех мусульман от бед и смут, наделит нас терпением и укрепит единством. 2026-ибил дуслизир Каспи урхьулизи 300 000 осетровый журала бялихъуни датаибти сари. Илдазирад 102 000 пачалихъла хъарбаркь хӀясибли ва 200 000 цархӀилти далдуцунала дазурбазир. Илди диштӀати бялихъуни Дагъиста мер-мусаличир сари урхьунази датаибти. ИмцӀаливан илди бялихъуни адилкьутири Мехтебла бялихъунала заводлизир. Дагъистайзир Росгвардияла спецназла хасти занятияби детерхур. ОМОН-на ва СОБР-ла бургъантани чула огневая, тактическая, инженерная, сапёрная ва мер-муса далнила, илкьяйдали медицинала шайчиртира бурсидеш ва устадеш гьаладяхӀ дашахъес багьандан халаси къайгъи дакӀубариб. Илди занятияби чумал жумягӀ детурхутири. Гьанна биалли, нушала ва дурала улкназирадти багьахънибачи лехӀдизирая. Россияла президент Владимир Путинни Белоруссияла президент Александр Лукашенко мубараквариб Белоруссияла хъархӀерагардешла бархӀиличил. Илини буриб, Белоруссияличилти гьалмагъдешла бархбасуни умутчебси хъарихъли диъниличила кӀелра улка гьаладяхӀ дашнилизир. Россия ва Белоруссия жура-журала шалубазир ва кьялубазир, экономикала, вачарла, дявила, оборонала, социальный бяхӀчибизла шайчирра сархибдешуначил дарх дузули сари. Илкьяйдали илдани дурабад урехи хӀебирахънила шайчирти далдуцунира дурдуркӀули сари. Владимир Путинни бурни хӀясибли, цугли 80 дус ардякьунти сари ХӀунтӀена ГӀярмияли, сунезибра нушала дудешани ва хала дудешани барх бургъули фашистунала гъармукабазибад Минск акьубатурхӀейчибад. Челябкьлализибра кӀелра улка даим цахӀнар гьаладяхӀ дашниличи бирхауди леб, буриб Россияла президент Владимир Путинни. Москвализиб Россияла Федерацияла оборонала министерствола дявила-социальный бяхӀчибизла шайчибси цаибил центр абхьиб. Илаб дявила бургъантани, дявила хасси балбуцлизиб бутӀакьяндеш дирантани администрацияла, багьахънибала, страховкабала ва финансунала шайчирти масъултазиб кумек касес бирар. Иличила балахъули саби ТАСС агентстволи. Россияла президент Владимир Путин Астанализиб дурабуркӀуси ШОС организацияла улкни-ургабси гьунибаъниличи ваиб. Россияла Федерацияла президент Владимир Путинни Монголияла президент Ухнагин Хурэлсухличил Казахстаннизиб бетурхуси ШОСлизи кадурхути улкнала гьунибаъниличиб ихтилатуни дурадеркӀиб. 2018-ибил дуслизиб Россия ва Монголия ургарти вачарла бархбасуни имцӀадиуб. Илкьяйдали экономикала, багьудила ва цархӀилтира кьялубазирра гӀяхӀлашал дарсдешуни детаурли сари, багьахъур Владимир Путинни. Илала гъай хӀясибли, Монголияла нушала улкализиб бучӀахъути студентунас квота имцӀабируси саби ва гьар шайчирти бархбасунира цӀацӀадирути сари. ООН-на генеральный секретарь Антонио Гутерриш Казахстанна тахшагьар Астанализи ваиб. Илаб илини Шанхайла организация ШОСлизи кадурхути улкначилси июльла 3-личиб ва июльла 4-личиб бетурхуси гьунибаънилизир бутӀакьяндеш диру. ГьанбиркахъехӀе, ШОС халкьани-ургабси организация саби, 2001-ибил дуслизиб акӀахъубси. Илизи кадурхути сари Индия, Иран, Казахстан, Китай, Къиргъизстан, Россия, Таджикистан, Пакистан ва Узбекистан. Улкни хӀерудибиранти сари Афганистан, Белоруссия ва Монголия. Улкни-партнёрти сари Азербайджан, Армения, Камбоджа, Непал, Цаладяхъибти ГӀярабунала Эмиратуни, Турция ва Шри-Ланка. 2023-ибил дуслизиб ШОСли дураберкӀибси гьунибаъниличиб Иран ил организациялизи кьабулбарибсири. Ишдусла гьунибаъниличиб Белоруссия ШОС организациялизи кьабулбируси саби. ХӀуша лехӀдизуррая гӀергъити хабуртачи.